Betul kan? Maaf Pak, Bu, punten, musim guring ditegaskan deh. Mau ada pandemi, mau tidak. Catatan matinya orang itu sudah ditulis di Lauhil Mahfuz dan itu sudah di dalam rahim ibu bapak atau di rahim ibunya. Usia 4 bulan. Paham? Enak ka urang? Can waktu nama, anggar we. Sakitu tos komplikasi Bu dina minggu ayeuna, komplikasi sagala panyakitna geus sagala aya padidinya roromeheun. Nya nyeri huntu, jangar eta teh komplikasi keneh atuh nya. Tong nu bareurat teuing atuh jadi ngaran teu ngagarembeg. Coba Pak lamun nyebatkeun komplikasi kemudian apa? Penyakitnya Bu kanker, gagal ginjal, rasa jantung, bareurat atos ieu. Roromeheun, nyeri waos, nya, jangar kan ada renteng komplikasi kan, ada komplikasi teh penyakit ngumpul. Ya, begitu itu sudah komplikasi, tapi kata Allah, kan kitaban muajalahnya belum ada. Aku sudah kata Allah, kitaban muajalahnya bukan hari ini, bukan hari kemarin, bukan hari besok, tapi orang ini ada kemungkinan akan meninggal pada waktu-waktu yang lainnya. Pada waktu-waktu yang mungkin berapa bulan dari sini, berapa tahun dari sini. Ini enteng bagi kita. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, sekali lagi saya tekankan bahwa yang sekarang meninggal atau yang sekarang sakit, kitaban muajjal sudah ada catatan di Lauhil Mahfuz. Ustad abdi cenah alhamdulillah ayeuna sehat, nya alhamdulillah. Ustaz, bagaimana dengan orang yang sakit pada saat ini? Mungkin bagi dia adalah kiparat dosanya. Bagaimana Ustaz bagi yang sudah meninggal pada saat ini? Kitaban muajjalah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau memberikan sebuah gambaran bagi kita. Inna lillahi ibadan. Sesungguhnya bagi Allah ibadan. Dia akan melindungi seorang hamba yadinu bihim. Dia akan melindungi seorang hambanya, Pak. Bahasanya ibadan. Ibadan itu artinya bebas, mau siapapun. Yang penting dia mau organisasi apapun, mau dia ormas apapun, mau seperti apapun. Tetapi kata Allah, aku akan melindungi hamba itu. Dengan apa? Anil qatli, dari kematian. Kemudian wa anis sakim, daripada sakit. Jadi Bapak Ibu, Allah itu akan melindungi orang itu dari sakit, dari mati. Itu ku Allah tos dijaga. Jadi tidak ada yang bisa, walaupun dia ibu, bapak, walaupun dia itu pakai apa, walaupun dia pakai alat-alat yang modern, walaupun dia pakai prokes yang sangat luar biasa, tapi dia jangan lupa bahwasannya semua manusia itu yadinu bihim, inna lillahi ibadan yadinu bihim. Sesungguhnya setiap hamba masing-masing itu yang ataupun itu yang memegang kendalinya adalah Allah, bukan yang lain. Tetapi kata Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, payuhihim apiyah. Nah, Bapak, Ibu, lamun urang di pasihan hirup keneh kudu apiat. Tah gitunya. Jadi Ibu teh Bapak lamun di pasihan hirup keneh sehat keneh kudu apiat. Kade ya nu disebut apiat teh bukan saja dia itu sehat wal apiat. Ternyata dalam ayat ataupun dalam hadis wa yatawafahum fi apiat. Orang mati pun harus apiat. Jadi hirup apiat, maut apiat. Sampai kata Rasulullah payutihim minas syuhada. Engke jalmi teh lamun ngantunkeun dina kaayaan apiat, maka orang ini akan dicatat sebagai orang yang mati syahid. Dan ini dirindukan, Pak. Mati yang ini dirindukan. Ibu sehat apiat naon, Bu? Ada sehat apiat naon? Urang dijawab, sehat wal apiat naon nya kitu we pokona. Pak, hari sehat hari. Kemudian orang mati ataupun mati apiat gimana? Nah, begini Pak. Sehat itu nikmat. Sakit itu nikmat. Mati pun itu nikmat. Apabila kita berada di jalan Allah. Itu namanya apiah. Sehat itu nikmat. Sakit itu nikmat. Mati pun itu nikmat apabila kita dalam kebaikan. Catat dulu, ini catat dulu.
Satu, sehat itu nikmat, sakit itu nikmat, dan mati pun itu nikmat apabila orang sedang taat dalam ibadah. Hiji, ketika dia ada di jalan Allah. Dua, ketika dia dalam kebaikan. Tiga, ketika dia sedang beribadah. Semuanya juga sehat. Semuanya juga nikmat. Bapak, ayeuna nuju sehat. Keur ngalakukeun kahadian, nikmatnya. Ayeuna mah tahu, ayeuna mah naon? Ayeuna mah nu kieu ge nikmat. Lalawora ngariung kieu ge nikmat ayeuna mah, padahal umun teu keur usum kieu mah teh luar biasa. Urang teh ngapoe ngagelek kieu Pak, tapi nikmatna luar biasa. Ayeuna mah nikmatna luar biasa. Orang yang sakit pun nikmat, orang yang mati pun nikmat kalau dia berada di jalan Allah. Inilah yang disebut kata Rasulullah, fayu'tihim minasyuhada. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, saya menganjurkan berdamailah dengan Allah. Ya, dalam kondisi sekarang. Ustadz, kumaha berdamai dengan Allah teh? Tong loba maksiat. Nya cingnya. Yang kedua, berdamailah dengan Quran. Tong loba wae maca berita. Nya, haban wae maca berita. Urang teh nya sampai anu masihan dia non ngaberebet obat Covid. Wah, di dahar kabehanana. Teh kaop anu ngabejaan, ngagodog ieu kabeh digodogan, tungtungna beak di dapur teh. Ya. Ibu bukan tidak boleh, tapi kita harus bisa menyaring. Maka berdamailah dengan Quran. Apa berdamai dengan Quran? Coba tadi interaktif. Ini betul atau tidak, tetapi ternyata kita dapat informasi Brunei Darussalam sudah mulai normal karena Perdana Menterinya menganjurkan rakyatnya baca Quran. Kenapa kita juga tidak seperti itu? Ya, sampai tadi disebutkan ada seorang dokter herbal mengatakan ketika orang itu baca Quran terjadi kehangatan, suhu tubuh menjadi dia itu hangat, dan apabila suhu tubuh hangat maka itu akan menjadi bagus dan itu antibodi akan meningkat. Yang ketiga, berdamailah dengan para medis dan terapis. Kenapa Pak saya sebutkan berdamai dengan para medis dan terapis? Karena mereka pun tidak mau mencelakakan kita. Mereka pun berjuang untuk menyehatkan kita. Maka kita juga berdamai. Artinya apa? Selama ada ilmu kita terima. Bapak, Ibu, saya tidak menjamin kalau corona ini can beres-beres di Indonesia, kalau tidak dipupuk keimanan, saya takut, yang saya takutkan adalah apa? Orang-orang musyrik ketika dia cari obat. Matak pengajian teh kudu hirup teh kudu ngarah naon, berdamailah dengan majelis taklim. Kenapa? Karena Bapak kalau tidak dipupuk ini akan terjadi pada negara lain yang dia sudah kesel sampai akhirnya dia berobat dengan apa? Dengan tai sapi. Kotoran sapi dibalurkeun ka dieu terus diibakeun di sungai Nil. Sampai begitu, saking kesalnya kalau tidak punya iman, kalau tidak punya ilmu akhirnya jadi seperti itu. Sampai ada yang informasinya minta kuntilanak ke Indonesia. Minta dikirim kuntilanak ke Indonesia. Katanya ini juga obat corona. Boro-boro di Indonesia ge ngeseep. Ayeuna diekspor ka ditu cing kumaha apanya. Tapi saya juga begitu. Kekhawatiran saya apa-apa. Awas, yang capek itu bukan saja orang yang sedang menangani kasus ini, Bu. Mubalik dan dai pun sama lelah. Kenapa? Karena harus mempertahankan akidah di masyarakat. Karena saya sampai saat ini sudah ada yang minta saran, Pak Ustadz, kumaha lamun abdi di lanongan ieu teh cenah entong ka ieu tapi abdi bade ka dukun, dugikeun ka kitu Pak. Ini yang harus dipertahankan. Kenapa? Kalau sudah rusak akidahnya, orang kalau sudah lelah itu bisa ke sana. Orang Indonesia ge lami-lami lamun teu kiat capek mah udah bisa itu. Akhirnya apa? Mereka tidak percaya medis, mereka tidak percaya terapis, mereka tidak percaya obat. Akhirnya apa? Dia mendatangi orang-orang yang dianggap pintar tetapi menyimpang dari syariat. Ini yang harus diperkuat. Berdamailah dengan majelis ilmu, berdamailah dengan para orang-orang yang saleh. Itu solusinya. Sekali lagi, Bu. Berdamai dengan Allah. Betul kan? 2, berdamai dengan Quran. 3, berdamai dengan para medis dan terapis supaya kita juga tahu apa yang harus dilakukan. Berdamailah dengan orang-orang soleh, berdamailah dengan majelis ilmu. Makanya kajian-kajian harus hidup. Supaya apa? Supaya itu menenangkan kita. Kabayang
keur mah usum nu gering, keur mah usum nu maot, pangajian eureun. Itu bisa menurunkan iman, bukan imun Pak, iman anu bisa turun. Dan ini yang dikhawatirkan. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau iman sudah turun, maka dia tidak akan percaya terhadap Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah poin yang pertama. Nanti saya akhiri dengan satu hadis Nabi yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, siapa yang pagi hari melakukan ini, maka dia akan diberikan oleh Allah kenikmatan luar biasa. Ibu, yang kedua, ini yang kedua. Punten banyak ya, kalau nanti ada yang berbeda dengan ataupun dengan apa yang saya pelajari. Kalau ibu bapak melihat kondisi sekarang, banyak yang sakit dan banyak yang meninggal. Ini disebut dengan proses namanya fase dingin lembab. Ini namanya Pak, disebut nate mijaj murokab. Mijaj murokab itu suasana alam itu terjadi fase dingin lembab atau disebut dengan dia itu baridun rotbun, disertai dengan angin. Gitu. Upami dina ilmu holistik itu disebut nate patogen cuaca. Sok itu. Ini dua aspek saya ambil dulu ya. Ibu, yang tadi aspek ilahiyahnya kita percaya semua orang yang sakit dan meninggal sudah ada dalam catatan Allah, begitu kan? Ini harus yakin ini harus yakin, ya. Kemudian faktor yang kedua, kondisi seperti ini, ku ibu, ku tinggal, ku bapak, mararuyung jalminya. Tinggal ras Pak, lamun dina hayama tetelo. Iya teh, lamun ninggal hayam tetelo, teras ayeuna teh nya hayam teh Pak katinggal bu maruyung, jalmi ge sami. Saya dulu orang tua pernah begini, pernah sakit sekeluarga sadayana, darmam sadayan. Eta teh kantos kapungkur. Makanya bahasa lain disebutna apa? Tanah subur. Awas, istilah tanah subur itu adalah istilah holistic medicine. Artinya si tanah membutuhkan nutrisi dari orang-orang yang hidup. Matak seueur nu parupus. Istilahnya begitu. Dan ini adalah proses pancaroba nu kieu teh. Kalau yang saya pelajari itu sekitar 3 tahun sampai 5 tahun sekali kejadiannya. Ini kaleresan pisan, ayeuna teh nuju pandemi. Ayeuna teh kaleresan pisan. Saya tidak menyebutkan bahwa mereka itu direka. Tidak, ini betul sekali. Ini betul. Kebetulan suasana seperti ini namanya adalah fase lembab dingin. Ini disebut dengan mijaj murokab. Itu juga disebutnya adalah apa? Itu disebut dengan patogen cuaca. Janten aya angin ge jalmi teh kitu. Makanya nanti akan dua yang tidak kuat. Orang ketika kondisi seperti ini akan dua yang tidak kuat. Satu, yang lemah energi. Kalau energinya lemah, itu tidak akan kuat Pak menghadapi seperti ini. Yang kedua, yang punya penyakit kronis. Ya, anu gaduh panyawat nu ararabot. Begitu ada suasana yang disebut dengan mijaj murokab, itu kalau dia betul-betul tidak punya antibodi, itu akan rapuh Pak. Ini betul ini. Dan ternyata apa? Dan sekarang banyak yang bertumbangan selain yang dia itu kronis, tetapi di luar dugaan itu. Nu katinggal jag-jag tapi ngajungkel oge. Karena apa? Karena dia ternyata energinya lemah. Dia energinya lemah Pak. Saya tidak menyebutkan bahwa ibu bapak yang hadir di sini energinya kuat, tetapi minimal kita sudah tahu ilmunya. Upami kondisi ieu lebet kanu energinya lemah, sareng kanu gaduh panyawat kronis, hiji dahak berkumpul di paru-paru. Jadi di dia dah. Jadi dia dahak berkumpul di paru-paru, matak sok aya eungap. Maka kalau di ronsen itu paru-paru bisa putih Pak. Paru-paru bisa putih. Iya, itu karena patogen cuaca itu. Ya, itu patogen cuaca. Dari dulu juga begitu. Begitu. Ya. Begitu ada corona akumulatif yang sangat luar biasa. Yang kedua batuk. Nu katilu nyeri mastaka, nu kaopat seueur nu saratruk. Saya kira tinggal. Kenapa? Karena ini cuaca ini luar biasa, memborbardir saraf simpatik dan parasimpatik, Pak.
Ya, kenapa? Karena orang dalam kondisi seperti itu, kemudian perut melilit, sok kayak gini kan, surubuk, nya gini kan patuangan teh, purilit gini kan nya, adia teh, sok murtar, kadang gue disarada jero beteng teh nya, ieu teh aya naon sampaikan murang kali kusim kuring dinakeun kerubuk disarada, aya nu nyebatkeun ke sia aya jurigan, moal aya jurigan. Kenapa? Karena ini Pak, perut ini luar biasa. Dan ini ibu-ibu, bapak-bapak, kondisi ini akan terjadi bagi orang yang satu energinya lemah dan yang kedua bagi orang yang punya penyakit kronis. Oke, jadikan seimbang ya teh Pak, memahami Bu antara ilahiyah dan ilmiah nanti akan seimbang supaya betul-betul kita di negara Indonesia kuat lahir batin, itu yang paling pokok. Dasim kuning kita ngajamin Pak, umur bapak sareng ibu teu apal irahanya. Kan kenaon da ieu mah ikhtiar hungkul. Makanya dengan kondisi seperti ini gitu, hiji harareeng. Da mohon da cuaca pancaroba kieu. Jalmi teh larieut di mamana di unggal bumi harareeng. Maka kata Ibnu Sina palyastari salasa yaumin. Kalau Anda menemui gejala seperti itu istirahat 3 hari. Oke. Cara likwe di bumi 3 dinten. Sok kayaknya 3 dinten we heula. Kumaha ibu istirahat bobo kitu we sok urang dinikmati hidup. Tapi kalau ternyata 3 hari masih ada, maka pazida salasa yaumin, tambah lagi 3 hari. Disebutna isolasi mandiri. Kapan ayeuna mah isolasi mandiri teh ti kapungkur ge tos aya. Saur Ibnu Sina istirahat palyastari salasa yaumin. Ustad, naon anu pernah dipelajari kalau dalam kondisi nu kieu nuju pancaroba kieu Pak? 1 Buyah, ini catat ini ikhtiar saja ini ikhtiar Pak. Masalah nanti orang jadi sakit atau tidak itu urusan lain, itu bukan urusan kita, ini ikhtiar saja. Saya juga tidak menghalangi ibu mau kemana gula silahkan. Kalau ternyata terjadi sesuatu sok mangga Pak bade ka mana ge, naon da dibebaskeun ku Allah nya, diubar maka mana we asal kanu diizinan ku Allah we. Tetapi 1, makan yang banyak. Kade usung kieu mah kudu gede dahar. Nya lain haban we kukumah kukumah leungeun. Iya. Terus saya tekop ningali emer hayang kukumah. Tapi nu pokona mah ieu tah ngarah teu cing karurubuk teu melilit ini kan. Coba enak kukumah panangan terus ari ieu kosong. Kenapa? Isi dulu ini. Kenapa? Dulu dari orang tua dulu juga begitu. Cing tuang we cing badan. Kitu atuh Pak eta teh. Nah, Ustaz apakah ini menjamin? Ini ikhtiar kata saya. Kenapa? Karena dalam kondisi seperti ini kita harus melakukan 3 1 istiqomah, 2 ikhtiar, 3 istighbar. Saya jelaskan satu-satu dulu. 1 ataupun yang kedua ada atau yang pertama adalah apa? Ikhtiar. Kita istikharah, ikhtiar cari yang terbaik. Kedua, minum yang hangat-hangat. Nu hararaneut, Pak. Ngaleut nu haneut, cai haneut, sok tinggal. Ngarah naon kan ini cuacanya lembab dingin ini lembab dingin disertai angin. Mata ibu dengan sok lalebet angin. Tah eta teh ibu ngaleut anu haneut Pak, air teh hangat, air putih hangat teu. Mun haneut eta teh. Dan itu Bapak tidak boleh dehidrasi. Itu 2 liter sampai 3 liter harus minum air hangat. Tuang nu ageng cing seueur nu katilu cing tibra bobo. Eta mah langkung diisolasi atunya. Tinggal di isolasi teh kitu kan eta teh piwarang bobo, piwarang tuangnya, piwarang teh itu kan seperti itu. Karena orang tua dulu juga begitu. Tuang. Itu yang kedua. Yang ketiga, makan, tidur, sok. Batur mah tinggal hese sare, urang mah hese hudang. Alhamdulillah nya batur mah insomnia gitu kan ya, karena urang mah alhamdulillah hipernia. Insomnia mah sesah bubo, lamun hipernia mah sare wae. Ya, tapi urang alhamdulillah. Kemudian yang selanjutnya dalam kondisi seperti ini orang tua dulu biasanya nyuruh apa? Kesangkeun awak. Tuh, kedah ngesan, matak murang kalih jararajak da ngararesang. Matak ku ibu ku bapak sok kesangkeun, cari cing di imah, tong kala luar, cari cing. Rarieut we. Nya
Kenapa? Itu gerakan tubuh kita. Saya menyuruh ngesang di lingkungan jalan di sini tinggal di dia tinggal bu kapanasan kapoyankeun dugikeun ka ngesang tuh eta ini. Kenapa gerakan seperti itu? Ya. Kemudian ibu minum ramuan-ramuan yang hangat, jahe, kapolaga, habatus sauda, sari kurma, madu, cengkeh. Nah, saya itu sudah ada uap cengkeh setiap hari diminum dengan madu. Enak gitu, Pak. Jadi hangat si paru-paru jadi hangat. Kalau ada Pak cengkeh gitu. Kenapa? Karena itu kalau dicampur dengan madu itu jadi lebih dahsyat. Jadi si tubuh tidak dingin. Upami sok diisuai karena sampean disarengan ngangge kos kaki. Di kos kaki kan sok tarariis ngangge kos kaki dah. Atuh keur usum kieu mah cing saharia ka dieu Bu nguping amulan sia kitunya. Nguping innalillahi jo ku langsung muringkak bulu punuk. Tah eta pun Pak. Ya. Coba ini catat ya, catat ini. Walaupun ini mau apa ini sekedar ikhtiar saja. Saya sampai ditanya, Ustadz ini menjamin, saya tidak menyebut menjamin, tapi ini ikhtiar. Namanya ikhtiar yang betul-betul diridhoi ataupun yang sesuai dengan ilmu. Kemudian yang selanjutnya bapak-bapak, ibu-ibu, ibu bapak cing akur jeung dulur. Kolot kapungkur kieu Pak. Omat keur usum kieu mah jeung dulur teh tong pasea. Sabab naon sok babari gering tah eta emut kene sim kuring cariosanana ieu teh omat jeung ladi jeung adi jeung lanceuk tong parasea cenah ngarah antibodi teh naik ieu mah ngan pasea we padahal dia lahir dari rahim yang sama padahal dia itu kemudian dari darah yang sama tapi naha pasea antibodi jadi lemah kartos ayeuna mah Pak di Quran disebutkan wa'atu dal qurba haqqahu kalau Anda dengan kerabat terdekat maka saling membantu saling menolong dan saling mendoakan karaos tinggal lamun jeung dulur akur sok bu antibodi naik sanu pangheulana bakal ngurus urang sanu pangheulana bakal ngadoakeun urang. Batur mah cantang tuh, tapi dulur mah di mana ngadengi urang walaupun tidak terdengar dina hatena. Tapi aya anu dugikeun ka ayeuna teh teu alakur jeung dulurkeun bae lamun dulur urang Pak. Kalau saudara kita tidak mau akur dengan kita, biarkan kita cing bersih hate narima. Hampura we keun bae itu teu aya wawu jeung urang mah. Ngan urang geus diajar wayahna Pak. Kenapa? Saya selalu diamanati oleh orang tua. Omat jeung adi jeung lanceuk tong pasea wae mun bisa macing akur ciri doakeun ngarah jarajat itu bahasa dulu kartos Bu teu kahartinya tapi ieu teh aya dina elmuna mata kapungkur lamun budak pasea guntreng antep entong loba dicare maksudnya ini budak teh cenah guntreng wae keun bae sok sehat budak teh sok akur engkena sabab lamun murang kali rai raka guntreng ku urang loba dicarek ieu teh geus gede teh sok teu wau keun udah moalna naon moal cili gegel moal apalagi para butuangeun guntreng reka zaman bareng tadi kosong di araran tepeuh kitu we ngaranna ge budak atuh. Nah budak mah kitu, hari tadi geranya WC teh gerak kosong geranya, hari tempo mani barang di gerak. Eta lamun rek micin teh barang di gerak banyak. Jeung urang ini sih teuing tadi cenah nyusah teh hiji-hiji heudah aya ngaraguntan. Nya lamun teu kieu moal pi omongeun sakitu enteng atuh. Dan itu ternyata nikmat sekali. Tinggal Bu, lamun murang kali rai raka alayeut eta teh luar biasa. Karaos, awas Pak siga nu enteng antibodi naik. Dari mana Ustadz ilmunya? Karena dia lahir dari rahim yang sama dan dia pun itu lahir dari darah yang sama. Mata anu sok goreng jeung dulur mah sok beda. Sok anu nuju wios urang we cing hade ka ditu. Keun bae itu teu narima nang urang we jembarkeun hate. Ah cenah teu ngeunah ku lanceuk. Kitu wae ka abdi teh keun bae dan ke gaya balasanana teu kudu dibales ku urang. Nya. Gitu. Malahan lamun aya rahi raka, aya peryogi bantosan, lamun teu mampu minimal doakeun. Abdi teh aya peryogi, ieu cenah aya kaperyogian manawi bade namut artos. Kabeneran aage keur loba kabutuh, tapi didoakeun we juk tah kitu. Tapi lamun jol dikir, nah cenah kos ka indung bapana menta. Nah, itu enggak enak itu, antibodi turun. Yah. Sok punten Pak, Ibu nu di mana wae, musim kuring ditekankeun.
cing hade jeung dulur ngarah cilidoakeun anu hebat. Ieu teh lanong, ieu teh lanong teu karasa. Nya. Kartos Bu. Tong haruleng Pak. Nya. Haritos kumaha atuh da. Dalam mun teu dijelaskeun kumaha dan ibu bapak kemudian saya tekankan lagi harus ridho terhadap ketetapan Allah kalau seandainya ada sesuatu yang terjadi kepada kita. Kenapa Ustadz ridho? Punten Bu. Lamun jami ridho, ETT 80% akan ada solusi. Tapi kalau orang tidak ridho, itu 80% ditutup solusinya. Anu tadi deui wangsul deui. Lamun jami teu damang milarian penyebabna 80% ditutup lanongna ku Allah. Tapi lamun jami teu damang ikhtiar dan dia ridho bahwa ini ketetapan Allah 80%, maka akan dibukakan solusinya oleh Allah. Enteng. Ustad, ari energi lemahna ti mana? Energi lemah oleh 3. 1 emosi, 2 gaya hidup, 3 amarah. Tingali Pak. Jalmi anu emosina awon eta teh energina lemah. Jalmi nu teu sabara, jalmi nu tara syukur energina teh lemah. Lalawora bapak-bapak ibu-ibu zaman ayeuna lamun teu sabar jeung syukur sok tinggal loba nu ngarasula. Cenah. Ku corona teh cenah kieu kamari Pak jalmi tinggal tukang ayeuna supir ambulan aya nu nyebatkeun Ustad abdina capek cenah. Unggal dinten ngajajab nu pupus. Cek Allah teh tah dibere pagawean. Ari pek teh eueuh nu maot Ustad, abdi ni kararesel eueuh nu maot serba salah atuh cing teh nya. Aya nu maot gerak capek. Aya eueuh nu maot kararesel atuh hayang kumaha atuh ieu teh. Nya, kedah ku Allah mah atuh dah kitu sok atuh. Tah ayeuna nuju ieu nuju ku Allah teh nuju dipasihan. Ujian luar biasa. Ini adalah apa? Ujian luar biasa. Makanya Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an tinggal akan mencari 2 manusia. Apakah dia itu ahsanu amala? Apakah dia menjadi lebih baik atau dia itu menjadi manusia yang semakin dia itu jelek di hadapan Allah? Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini saya sedikit, Pak ya, supaya bapak-bapak, ibu-ibu engke katinggal mulih ti dieu teh hiji secara ilahiyah. Kita memiliki konsep. Oh iya, sakit dan mati sudah ditetapkan di Lauhil Mahfuz. Ya. Oh, berarti tos waktosna lain ku sabab ieu kade bisi engke tadi teu ridho. Kartos muka 2 Bapak, Ibu agar energi kuat. Kita harus positive thinking dan positive feeling. Husnudon ka Allah, perasaan kudu positif. Kudu bunga guligah cek bahasa kolot mah. Cing bunga hate ngarah naon? Ngarah urang teh ku Allah teh dipasihan panang tayungan. Positif aja dulu Pak. Enggak apa-apa. Kita belajar seperti ini. Karena Bapak Ibu, saya juga ibu bapak yang hadir di sini tidak menjamin apakah besok ada ketetapan apa bagi kita. Saya, ibu-ibu, bapak-bapak tidak tahu takdir untuk yang terjadi hari besok. Dan yang paling menjadi pertanyaan saya adalah apa? Apakah corona ini akan berakhir atau tidak? Hanya Allah yang tahu. Maka hiduplah normal. Karena kita tidak tahu ini akan berakhirnya kapan. Dan apakah akan berakhir atau tidak? Hanya Allah yang maha tahu. Lihat Quran surat Al-Baqarah. Untuk itu saya akhiri dengan sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Man asbaha mu'afan fi badanihi. Ini orang yang kata Nabi, lamun hayang ningali jalmi anu dunyana beunang, poe eta leuwih ti jelema anu beunghar. 1, siapa yang dia dari mulai pagi dia di pagi hari begitu dia bangun tidur sudah badannya sehat. Dicatat dulu ya. Kemudian aminan pisir bihi, jiwanya tenang. Indahu kutu yaumihi, dan rezekinya ditanggung oleh Allah.
pakaan nama hijat lahud dunya, maka orang itu sudah dikaruniai nikmat dunia semuanya. Sekali deh, terakhir di sini kuring. Barang siapa yang bangun tidur, dia sehat, jiwanya tenang, rezekinya ditanggung ku Allah, maka dia sudah mendapatkan nikmat dunia semuanya. Paham? Ibu gugah bobo Pak, sehat? Alhamdulillah, tenang hati, guligah, binga, aya di pasihan sehat deh, ning nguping nu sanes mah henteu. Teras ku Allah rizki, teu aya sugan kalaparan urang. Maka kata Nabi, dia sudah mendapatkan dunia dan isinya. Mau apa lagi? Ya, mau apa lagi? Barang siapa yang dia pada pagi hari bangun dalam keadaan dia sakit, parodiyallahu wasobaro, lalu dia ridho dan sabar, maka kata Allah, orang ini akan mendapatkan kaparatun lah. Orang itu dikeparati dosanya, kama waladat ka ummu, seperti ibunya melahirkan dalam keadaan bersih. Nikmat, betul kan? Kenu gugah bobo, ayat tiraraos halira, cek Allah, cing ridho jeung sabar, ni para tatu sahanjin. Paman asbaha mayitan, barang siapa